Пачхьалкхан терроризман акт. Берлинерчу Тиргартен паркехь нохчех схьаваьлла Гуьржийчоьнан вахархо веран гӀуллакхехь Германин кхело тӀадам биллина. Бинчу сазам тӀехь аьлла ду, зуламан тӀехь лаьттарг Оьрсийчоьнан Ӏедалш ду, ткъа зулам кхочушдинарг ФСБ-н белхахо ву. Протест еш Германино пачхьалкхера аравоккхуш ву Оьрсийчуьра ши дипломат. Шина пачхьалкхан юкъаметтиг цхьа тӀаьхье йоцуш юьсур яц. Ich habe gestern mit dem russischen Außenminister Herrn Lavrov Арахьарчу гӀуллакхийн министрца Лавров Сергейца телефонехула къамел дина ас. Ас билгалдаьккхира, тхайна диллина нийсонца вовшашца информаци екъар ду оьшуш аьлла. Вай шина а агӀонан интересашкахь ду иза. Низам лардан дезаш ду. Гуш ма ду, Тиргартенехь стаг вер тхуна юкъахь лаьттар долуш ду. Дуьйцург ду 2021-чу шеран марсхьокху беттан 23-чохь Берлинерчу паркехь хилларг. Шозза герз тоьхна вийра хӀетахь Хангашвили Зелимха. Германин Ӏедалхошка политикан тховкӀело яьхнера Нохчийчуьра орамаш долчу Гуьржийчоьнан вахархочо. Оцу сохьта лаца аьтто белира иза верна бехке хетарг. Брянскера инженер, гӀишло ярхо Соколов Вадим ву аьлла вовзийтира цо ша. Делахь талламна къаьстира, харц кехаташ иза Германи кхачар, билггал иза ФСБ-н белхало Красиков Вадим вуйла. Кхело довзийтира Хангашвили вер хила тарло бахьанаш. Das geschah im staatlichen Auftrag. Пачхьалкхан омраца дина зулам ду. Делахь билггал и вен хьажийнарг мила ву къастанца дуьсу. Оьрсийчоьнан пачхьалкхан оппозицехь лаьтташ хиларна вийна ву иза. Къаьсттина Нохчийчохь шолгӀачу тӀамехь дакъалацарна. Вийна Хангашвили Зелимха Нохчийчохь гӀаттамхойн могӀарехь тӀемаш бина ву. Цул тӀаьхьа 2008-чу шарахь гуьржийн конфликтана юкъа а гӀоьртина аьлла хета Оьрсийчохь. ЦӀий Ӏийнийна стаг вара. Цул совнах Москварчу метро чохь динчу лелхийтаршна гунахь а вара иза аьлла, комментари йира Оьрсийчоьнан президента Путин Владимира Хангашвили верх лаьцна. Тиргартенехь стаг верна бехктакхаман гӀуллакхан материалашна юкъадахийтира цуьнан и дешнаш. Кхаарин дийнахь Берлинан лакхарчу кхело бехке хилар тӀечӀагӀдеш, велла дӀаваллалц хенал хьалха мукъавала йиш йоцуш хан кхайкхира Красиков Вадимна. Шена дохку бехкаш тӀе ца дуьту цо. Объективе боцучу политикан бахьанашца бина сацам бу, иштта атта йоцу Оьрсийчоьнан, Германин юкъаметтигаш кхин тӀе чолхе йохуш аьлла Оьрсийчоьнан Германерчу дипломато. Москвано бекхам боцуш дуьтур дац аьлла къа а деш.